Nang henlo nekai achithe pu lam arjan non ke wangjini phai cap arni pen langpon longpo labangso alam arjan lake tekelang juna hawar pen bonda ponsi radaphan panong pen noni phai cap pen paklang ponpo mate langpon longpo lasi doan karbia radaphan kelang dun pen ardi ki pidun jia phansi komitia hen pen chuning ripon athe methang karbi lam arjan mena khaijong si ardi chi pidun de pulotang te kaprega khaya tumke ardi nang piduna banga velo lasi mena alam kan mate methanga khaya phansi panonglo apot ningthelo rata hirjume longpo lapen chuning ri mate pachini pon lapen kelang anam lake throk kepen pharo isi pen langpon longji buta pachini adim lake dhoniram tiso cinema hall dongmukak alongsi paklang ponpo labangso alamkan arjan kangpu pon laki hawar ki hat MLA dorsing ronghang lapen karbi film producer dhoniram tiso atum chetong dunsi RD pidun pusi nilituma phirangke samilangso dokmoka pen sanjoy dirang nang kilo pirta zonal karbi youth festival matang tela durga puja labangso porhut tak dokmoka bakpani hawar alom tum film isi taklang pon no nang helo nekai chithe po film silabang so film pini ke hai dungram diso langli karbi film society along advisor langli ke prominent film producer lo langli ke national international awardee bangfulo langli rideng pensing pupon lo pen tumta chetong dun lo ningarong lo pente labang lapuson taksi non uwe kimia tum la karbi labang so film labang so pensi itu methang pindeng sumpot elam iki ejutang ejubat labang so uwe kimi tumpan rong apan ba kaprek ke tumpan tabe than pachini pon dia pan bang kabor I labang so abang pu film producer lapen lam kanong si parjan dun tumpan am tame cho pajir lo pente labang so film pakal klang pen si ali long pigi pu labang so akha ke pin pen sta ye tum ke culture jutang jupat pendeng support lahai ka tu we mukha amu la so film long aklang bon pen si rong sor ba we meet one awareness ke one ka bori sila ke mise sayang deng lo pente film ta lang misen ji son si ning ke lo pente lang dum tu na hirju me pisi nam ting to lo ningarong lo pini karbi cinema isi amhang thek lo karbi ang lo ke cinema kasomar ba cinema kelang thang atmosphere we pin penta la inat bahini aning hang ba kabor iya jo ini laso cinema klang lo laso la cinema klang lo te bang ni ke pupo film is the fourth pillar of a nation, a pillar of a nation. Fourth pillar po bang ke press lo isia bang ke isia pillar lo a most potent tool of a nation to cinema pan ke pu la si cinema yang si klang lo plo te tung karbia khai pan ke melo lun to mo la hai chan po apen karbia lam arjanta plang pu bang plang pu bang khai tami nang chini po sita karbi cinema ke kisung pini dopik hol isia we pin apen la puja hosi ba festival la hosi la hai suli chot laso adin bahire ta beleg adin beleg nahok ken hajar port ame suli kita itum da karbi ang long ke lang bang re ako public itum da kupitong chumat hat ne thanga sini ne sini manangalang dunta lang pami mi para pola nili cinema hall lang tum do sini lo dak cinema paklang aling ta cinema munit ke do teknologi sita arlo ke lang le tiket en lang le la ini la puri pora tum jor bosi pe lut po ako nang chon po apen hala po la anu nat ke ekdom methana ok pen la hor pin ini ta jor ret la tum ta chodam ret
Ako yung si lahay yung si plungyi pulote sinema dalang bang aweda diti. Lasi lason a situation a hot lason sinema eklang ke lagi ningarong kamlo. Lapen penap salong da tiger pudi pu penap ke premier sodo. Lasi laso sinema pen mesenji pusi teklong apen pini la MLSR VIP ta dolo MLSR tanah citong dulu lasi encourage lo alang lita lapen ilitum kado weta alang tum nang citong dun ke bahapu cimat kanang ko apen laso sinema jate karbi akhai atum mapan karbi akhai atum nanglang dun la nanglang dun lo pulo te la ke la sinema ko semua tu pan isi encouragement lo apen laso nang itu matru pen rat panan suning lo laso sinema lang nanti film festival ke film ini la festival ini lagi dun piklo na litun kata weta sini lo na hok international level ta national level ta lasi la son thak isia festival mo mars siklo alom di pugi biji international film festival ki biji pu alam do Ministry of Information and Broadcasting and Department pen nili singki bom lo ajat bom lo lasi jong si karbiang longsor jong si abahan misen pulote mo so festival doji apel ladat kado ko wita nang cheto dunji ku ning thesi nelil ansi ning gicha kado Curulo nang litum media abutung atum pini nang kahomri pini ladak nilitum Mahamaya Karbi Film Society aro atum pini ladak nang Henlo Nikaya Chithi pu alam kanarjan pini release pontang lo lasi pinap ada pensi nilitum paklang ponpo lasi Mahamaya film production mate ladak Mahamaya kopelo ahomosti atum ana phanta churulo lapen chuniri parpiglo laso nang henlo nikaya chithi pu alam kanarjan dogawi ilitum karbiara tatum an nang kelang nang kecerap nang kecetudun petpen imithang karbia alam kanarjan ansusi ke paprang dun thegji lapen ansusi kirung gapang tuidun thegji aphan dogawi ladak Mahamaya mate ladak dongmukak arat atau pancuning ripon lo pina ada pen la salam kanarjan along arong nang cipi dunji nang kelang dunji apansi suri nilitum ahin pen cuning ripon padikrim iglo kardo kipak ya dim lahen lo ladak dong mukak dhoniram tusu selama holong si paklang ponpo la si atiket anam ke lalo sikat rokep duji lapen sikap haroi si duji sikap haroi si do bangke sukilong po sikat trokep to bangke lake long le thak mate tarpulin la step lastar long si la alang le to mi pon long po lan han la film amin ke film feature film si ini kan kupon ani miami ilum labangso kang po melong ilum chief guest ke hai dunam diso ex-EM Colonel Thomas Council lapen de Karbi Film Society kan yang along advisor lapen de lang likhe benang kan film pusat international national award kelo abang suilo asi alang lili kuma ame ko nandurungan alang lili di dalam so film pangkupon long abang ke film abang so sepatan pandang produser tum tak pakai milo dan milik tum mata ini kelang kali kang kuame yang itu lompor itu tak pakai milo.